Feto Parlamentares Timor-Leste, GMPTL, komemora Loron Internasionál Feto ba dala 48 tinan ne'e, ho tema Asegura no Investe ba Empoderamentu Feto, hodi dezenvolve ekonomia iha Timor-Leste. Sesta-feira, loron 8 fulan Marsu tinan ne'e, iha resintu Parlamentu Nasionál, membru GMPTL, atuál deputada bankada CNRT, Maria Barreto Gorumali hateten, GMPTL deside tau tema ida-ne'e ho intensaun oinsá GMPTL bele haree mós ministériu relevante sira liuhusi OJE 2024. Atu bele tau mós konsiderasaun ba iha empoderamentu ekonomia feto, liuliu ba feto maluk soru tais na'in sira, tanba GMPTL hakarak promove no prezerva tais ba iha mundu. Komemorasaun ida-ne'e, Grupu Mulheres Parlamentár Timor-Leste deside tema Asegura no Investe ba Empoderamentu Ekonomia Feto ba Dezenvolvimentu iha Timor-Leste. Tema ida-ne'e, dehan saida tema ida-ne'e, tanba GMPTL mak selebra, ho hanoin katak oinsá GMPTL atu haree mós orsamentu ne'ebé maka governu, nonu governu submete mai iha Parlamentu, atu haree liu oinsá iha ministériu relevantes atu tau konsiderasaun ba iha empoderamentu ekonomia ba feto, liuliu ba soru na'in sira ne'ebé mak sai badaen ba tais Timor-Leste nian. Deputada Gorumali mós rekomenda ba governu atu hapara tais téstil husi rai-liur ne'ebé tama mai Timor-Leste, liuliu xineza sira ne'ebé fa'an tais kopia, fa'an fali ho folin baratu, hodi hamonu tais orijinál Timor-Leste nian. Kopia, tais kopia ka téstil ne'ebé maka ita haree xinezas no mós ema balu ne'ebé maka importa mai iha Timor. Ne'ebé fó impaktu boot, ameasa boot ba iha ita-nia tais orijinál rasik. Tanba ne'e, iha deklarasaun GMPTL nian no mós deputada sira-nian iha Parlamentu, husu ba nonu governu konstitusionál, oinsá para atu bele hapara importasaun de tais téstil mai iha Timor, hodi promove ita-nia tais Timor, husi programa governu nian, no mós orsamentu governu nian ba iha ministériu relevantes, hodi defende, promove, haburas nafatin ita-nia tais ba iha ita-nia nasaun. Partisipa iha komemorasaun Loron Mundiál Feto iha Parlamentu Nasionál ne'e, partisipa direta husi estrutura Meza Parlamentu Nasionál iha mandatu sesta lejizlatura, Ministra Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, Verónica das Dores, Ministra Saúde Elia dos Reis Amaral, reprezentante UN Women, Embaixadora Portugal iha Timor-Leste, reprezentante relijiozu, reprezentante PNTL, eis-Asembleia Konstituinte, eis-governante, inklui eis-deputadu no deputada iha primeira lejizlatura to'o kinta lejizlatura Parlamentu Nasionál. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.